Mupirchung chek aphang ahavar along police reserve bilongle pu rat kekhamkhe. KAAC Border Chairman Richardson Hanse interstate lapen inter district adui ahoi kahomri dam. Welcome Terang achor hem pen kajui amat nonpu anta chevangvedet. Kardom, pini anerlo birta along pen neli Sami Julie Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Hamren rongsopi along havar ahemphu rong asar aphan thangnat kaparju avepin pen police reserve kekimji aphan law and order atum longle kepundam ke netum chedon un thekthe pusi rong arat atum pen ningjepon. Havar hapat ahemphu lake EM ma rong asar? Nanglitum munthi-ik tha. Police reserve kebi amen pen Hamren Municipal Board arlo Mupirchung chek aphang arong arat longle phelang kopine kanahokdun ason doma? Bonta ahoklo don atum, labangso alam pen non malom sar banghini amekar arat ninghonduk pensi ajo arni pangthang-ik nanglo. Mupirchung chek aphang pu ahavar lake Hamren constituency angkang alongsi kedo. Labangso ahavar along police reserve kebi amen pen thedung alongle phelang pini police department ahin pen kekim kerangji abaha puntanglo. Bonta bangso kepunpon angbong rong asar banghini atum ta arjudun longle. Sar banghini atum pen karjudun longle asonsi mekar sarlar atum anta kachinidun abirta ave. Tangte kosonlo lapuson aron? Police reserve pen chenglok ajat asai le kengkam deng-ikji seta lam ethe abaha havar ahemphu rong asar aphan arjuje pinta aron chok-ikji puma? Hako phisar phusar a-ove akai along pen rong rup kachokim anparta havar hapat keraikom ahemphu pulote rong asar atum pen kalima? Tangte labangso ahavar hapat thang kachingvai chingsai avepin pen komat koson ajoine penlo pini lason akesung sar banghini arat kachingrum-ik nang? Labangso aphuthak inut rong asar alamthe along EM Rupsing Teron aphansi kaparnupon theklong. Alangli Rupsing Teron EM nangkejadundet pen ajok lasi ilitum ahavar hapat ilitum aphan nang-arjuje pin, thang nanghumri nanghumpa pin pen kepekdetsi ilitum dak rong arat pen riso ejang pen angton ilitum chingrum nangkoklo. Alam abangke ruling government pu pen lapuson mandetlo don atum. Town committee angkang seta havar hapat abangke hako penta rong asar thirklong labangso aron pini penap le kapinchong kalibon. Ahok alam abangke isi ahavar along ajat ason le sai deng-ikji seta rong asar pen chingvai chingsai sar nangji binong. Lapuson thang kachingvai kave pen longle kepek lake EM Teron akehai chokche pusi rat thurpak pen jongpon. Sar banghini amekar atum ningduksi ning kangsamse angthek poster otkrai armu chedeng pen kachesong dengpon. Kachesong asai kedengpon along Hamren Municipal Board Vice Chairman barim Sangti Helen Tissopi chetongdun. Bangso kachetongdun angkok lake alangli longle ta cheri throksi nerkep alongle nahokdundetlo. Manghu dameme alam, 2017 aningkan EM Rupsing Teronsi bangso alongle patta nangpivek adimlo. Neli longle ta prai cheri throk throksi angkang ke parlo pondetlo lasi. Kosonlo ma? Kedamtang 2017 aningkansi EM akehai Rupsing Teron EM akehai si apatta ta nangpiveklo. Apatta ta laik helo ho. Anke non alangli lethotsi non government aphan ako la police reserve alongle, police reserve aphan longle kipi pu alam si karjulong lasi neli longle abangke pipon longlelo pusi neli ahin penke EM Teron sangho akehai aphan sa neli ahin pen kachiningrilo. Ahok inglong ahavar along jongsi government atum lapuson aron re longle phelang thi-et pulote soksu soksa an e-om abaha mekar atum kosonlo kerengpo? Rong asar Joysing Ingti alamthe. Mupirchung chek aphang arong lake pini penap pen kali. Sar banghini arat do, lasi puruk pen ha nephu sar, nephi sar adin pen ta nelitum ke dak si do, nahok pen nelitum non pini penap le kevang ta kali, lasi nelitum si kachirai, nelitum si kachikom, nelitum si havar hapat hachilang, Lasi kopusi nelitum aphan arjuje pin pen le kepekdet ma, labang ke nelitum ke nangkroi thekthe. News report, Rongbong Terang, Karbi Anglong Live. Kedamtang Phre niphai 28 arni KAAC Border Chairman Richardson Hanse, Borjan VDC Chairman Babu Bongrung, Dhansiri VDC Chairman barim Dilip Singh Bey lapen kethe kiding atum chelangsi adui ahoi along kachingthur asai kedengponji aphan adim kelang charidam. Kahumri dam apor ahut pherangke athengno nangkapachinidun ateng ke KAAC pen adui ahoi along kachehumri dam padodam nangji pu kapenkhat atengsi tongsekot pen adui ahoi kelang charidamji aphan vangsi adui ahoi along kedo arong along kahumri padodamlo. KAAC pen akemangpon lake ingsamjin pen adui ahoi kacharaikom lapen kachingthur asai keklemponji aphansi akemang padoponlo pusi pachinipon. Adui ahoi kelang amaiphu Richardson Hanse kaningjeponthu ateng ke longde phelang komat aphansi kipi nangji lapen kipi nangne lahai angton alam klardak pen kachiniji aphansi pini arni adui ahoi nangkahumrilo. Lasi dak nangkahumri ke monit atum dak atum kedo kethak lapen dak ansose longle phelang kacherai pen chenglok dak ason ason a-development sitame keklempon thekji Karbi Anglong Autonomous Council pen longle phelang sitame kipi nangji atum aphan kipiponji thekji aphan lapen kipi nangne atum aphan sitame ilitum kipi kangthanpon thekji aphansi labangso kahumrilo. Lasi dak ingsamjin pen ilitum ason ason kachingthur avarsai sitame ilitum puthot council authority mate jasemet pet CEM Karbi Anglong Autonomous Council aphan pachinidamthusi nelitum dak kenangji ason anta choningri dam piparpo pen rat atum ta ning isivet pen dak choklem chodam ingsamjin pen ilitum pupu chipu pen dak development kevangji aphan lasonsi nelitum kemang dam pensi nangkahumrilo. Adui ahoi along kopipi akenangsot asai kedengpon nangji aphuthak setame KAAC CEM Tuliram Ronghang aphan than pachinidampo puta Hanse asangho pachinipon. Kahumri dam ahut jasemet pen Khatkhati, Puka Field, Lahorijan, Bhomkuru Ahithi, Dudu Colony, Karagaon, Balijan lapen Prekjam ahavar along ta kahumri padodam. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Tangte non malomso dihina mo aphan birta ingtonik senang. Karbi Anglong Morning Star FC will be back again from 8th November 2020. The Premier Club will be celebrating its 12th Foundation Day at its own campus ground, Diphu. Football lovers can join the blues. Let's all sing to the glory of Karbi Anglong Morning Star FC. Dihina mo aphi puthot birta arju thik lonang. Rumphung Hanse arong amekar Welcome Terang achor hem pen kajui amat nonpu anta chevangvedet. Bangso ajok Welcome Terang abang amethang achor aphan kiri kacherapdunji aphan kaningri padopon. Hamren Police Station kaparlo Rumphung Hanse arong amekar Welcome Terang ahem along arlo asor aphan kechakpo alamthe pen ajok achor sangpi Sophia Hansepi aphan Hamren Police atum damsi karju patertokji aphan vanlo. Laso along ahem asor atum nangchingthumdetsi puthot rong asar arat atum penta sodak akangsai piponsi pere phelangponlo. Bonsitame kedamtang arui Terang asangho achor hem pen kedamjui pen hem chevangthuthedet ajok kiri bor-ilo. Anparta chini chethek adon arap atum aphan birta humridet aphi ta konat kodaksi kedoma klardak alamthe kelongledet ajok kiri nangkacherapdunji aphan choningripon. Arlo asong atum ne hem nangdolo, Horen Bongrung pu amen neli panai chethan. Ta kecho kejun keduk kebet ane kejutlo. Alangtum aphan ta ne hem nangkepivirdet asonsi le ne ke chetheklonglo. Lapen neli chor aphan police atum nangteklo, chepondetlo lapen chepejokdunlo. Anke laso det pen aphi rong asor atum ta nephan nangnet thu. Lata ne chepejokdun lapen hem do pame thak pame no pusi ne kipu ne chor aphan. Anpen ne chor abang nangdopipedetlo, lapen katjuilo. Ne non an cheribom pen ta ne ta chelongle. Cheribom pen ta ne chelongledetlo, pini arni donrap an ta ne phone chikri an ta chikurilo, lata nanglele pu angse se kithilone kerenglone, lapen an ta chichinine lang se ka news along an seta ne pachethangji aphan abangsi nening abang dolo. Lapen kadokave atum ta chinilo, jarpo jarpi atum chini pote nephan phone nangpakuri longji, ji aphan si ne ta kabor-i si korte ingjir atum an seta theklonglo, laso photo pen ne nangpaklanglo pulote nephan nangpachini-ik tha. Pinpur me Sangpi Sophia Hansepi pen Welcome Terang pen kachopathe osomar banghini pinso arlo dolo. Alangli chor kerengji aphan hem kekim kachongdat aphisi alanglitum ahem along arlo asor kesangdam pu pen ajoksi lapuson chetong nanglo pusi alangli chor Welcome Terang pen lamthe pachinipon. Alangli chor non konatsi kedolone, kopi kosonsi kedolone kachini kavedet pen ajok jo parni ningri krungsi achor kachelongthuji aphan tovar cholangpon. Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live. Lakha 22 Sarupathar constituency angkang Japralangso Nihang Donsuri aklam along rong asar rup asar atum ta methang ajakong kachechini kenangsot pura kedamtang Phre niphai 27 arni rong asar jakong kachephrang amei padoponlo. Lakha 22 Sarupathar constituency angkang Japralangso Nihang Donsuri aklam along Sarupathar lapen Bokajan angkang kedo-an rong asar atum chingrumsi rong asar atum jakong kachephrang amei padopon. Kedamtang apor pen anta Karbi rong asar atum aphan ke aman ave, apeng ave, adim ave, aklong ave. Lapen kaprek ahamphang asong atum setame Karbi rong asar atum aphan kelangret kelang-ai kedokok pen ajok sai jokjesi labangso Karbi rong asar amei abang ke sengpon nangkoklo pusi mei along ningjepon. Jodi sengpon dokoklo pulangte akesung monit le Prangjong Terang Sung, Terang Sung le than. Jodi sengpon tang sung dokoklo pulangte lake aku kan kunjithan kai dia tungke koi di man uke. Te office ta pini laso jodi sengpon tang sung dokoklo pini Karbi atum ta koi di nang man nangkoklo. Lasi son hak thak kachepajokji pulote, pidi paman menjadi pulotangte, itum customary abang ingtang lagi. Laso tangte tik abang, sorkar government itu tik ke abangke, itum officer akingdar sitame. Non sorkar pen kevan panchayat aron abangke Karbi rong asar atum kroi un-e. Athe labangso aron jongsi Karbi akhei along nangdokoklo tangte khei kevirji angreng ta dokok. Lasi khei rengdok rengni kedoji aphan havar hapat kapameji aphan charchung athai ave, charchak athai ave si ansose chesong thubomjilang pusi Karbi rong asar tiripi amaiphu pen nangpachinidun. Labangso amei along kadokave bang 122 arong asar atum chetongdun. Lapen anparta kaprek kaprek kethe kiding atum pen jumesen jumesen alam chethan chimunponsi adunthu Sarsing Terang pen kachoro alamthe jaiponsi mei ingsamjin pen pajutponlo. Labang customary law pen chenglok, nelitum la sem 10, lapen gaon panchayat pu aputhak, labangso sitame nelitum ansose chesongponjilang, lapen nelitum ansose labangso rat longri longpat kepameji aphan, havar hapat kepame lapen khei rengdok rengni kedoji aphan nelitum bor-iponji, nelitum asai jokje, amei jokje, pini ke mangpak aphan ta ning kethe athai isi, pini nelitum Karbi rong asar amei keseng, lasi nelitum ansose keklemponji aphan, ansose jakong kepangponji aphan nelitum bor-iponbomjilang, lahelo nelitum kamatha, nelitum akemang kem. Langchithing pen Subhas Terang, Karbi Anglong Live. Tangte pini anerlo birta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.